te iwi e whakapono ana te Minita Whakawhanake Māori ka puta te ihu o te Pire mō te Reo Māori hei ture i tēnei tau nei, ahakoa e mārari haere ana tana whiriwhiringa i ngā hui a te Kōmiti Whiriwhiri Māori o te Whare Pāremata. Hei tāna kua tīmata kē te rōpū, nāna anō i whakatū, ki te rangahau he aha rā ngā whāwhārua o roto i te pire, kia pai ai tā rātou tiriwā i aua whāwhārua rā, i mua i te whārikitanga o te pire e te Minita Ki mua i te aroaro o te Whare Pāremata. Me anga whakamua, engari kia āta haere. Kia tae rā anō tērā pire ki roto i te whare pāra, me tika. Konei te tōna mutunga mai. Kāore i kō atu, kāore i kō mai. Mēnā ka taea e au te whakarite i tētahi huarahi kia māmā tana hīkoi i te whare pāremata, koinei te mutunga mai o te pai. Ko te whāinga nui he kimi huarahi e mahi tahi ai ngā iwi me te kāwanatanga. Engari me whai mana ngā taha e rua ki te whakapakari i te reo. Ko te tikanga, kua, kua wātea te huarahi ki ngā iwi ki te whai i ō rātou ake huarahi. Nō reira, ā, kei reira tonu tētahi take hei wānanga, kia puta, me kī kia waiho ake ngā iwi ki ngā take ā-iwi, nā, ki reira kōrero ai, ka mutu ko te taha ki te Karauna, ā, waiho tērā ki a ia, engari kia whai wāhi rāua ki te whakakotahi nei mō ngā take e tika ana. Kei te mōhio hoki te Minita ko Te Mātāwai me tōna hanga, me ngā tikanga whakatau i te hunga ka noho ki runga i te poari, te āwangawanga nui. Kua tīmata kē tana rōpū tohutohu ki te titiro me pēhea e tau ai ngā take a te iwi. Kua ruku nei rātou ki te hōhonutanga o ngā take, ka mutu i te wā poto kua puta mai wētahi kōrero hou e reka ana ki tōku ngākau. Inā kua ono marama te kaupapa nei e kōrerohia ana i waenga i te iwi me te whare paremata hoki. Ko te whakatinanatanga te aronui ināianei. Irina Smith, Te Karere.